Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing, hăng tơlơi mơđung đĭ, dua ayŏng tơ kơmơi anai. Mơnit anai lĕ jing akŏ blan 1 laih hĕ. Blan 1, blan 6. Thun 2025 anai. Yua anŭn mơi kiăng ruă ruê tơlơi čun biă kơ ană ƀôn sang Dêga ta, ta hmư̆ pơñen thâo pơklă, mơ̆ng tơlơi hơdip bruă mă, grăp mơnit mơ̆ng rơnŭk hlâo truh ta anai. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă kơ anai. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi met wa khua mơdôn ta dŏ čar Mi dih hĕ, ñu hmâo hal lĕ hmâo hĭ bro tơlơi Mi lĕ văn phòng anŭn. Yua dah mơnuih ta lĕ pă ta nao, pă ta dŏ, ta khŏm hmâo anih dih yơh. Čim brĭm hmâo hruh, mơja hmâo amăng. Pơ mơ̆ng đưm dih ta ƀuh lĕ ñu ka hmâo tui rơnŭk anai, thun 2025 anai. Jing ană ƀôn sang ta hŏk ngang mơ̆ tui kơ ƀuh. Khă dah ih bruă ka ƀu kiăng ƀơdah. Samơ̆ ta lĕ hmâo anŏ kơnang lĕ jing. Pơ kơnang kơ Viam Thom ñu ba ria, hăng kơnang kơ tơpul Êđê Mơdăp anai yơh. Viam Thom lĕ, kơnang, ta kơnang kơ ñu, yua ñu hăng hmâo sang jơnum atur. Sang jơnum kơ pô ană čư̆ anŭn jing ta hmâo atur lĕ jing. Ƀu sang jơnum anŭn ka ƀu dưi ngă hơnai kơ ñu tŏng lĕ ñu hội ñu ka hmâo tui kơ ƀah ƀơi anŭn anai. Pơ tui tơpul ta met wa ta anai, pơ tui Êđê Mơdăp anai ñu nao kual hơjăn tăm lĕ jing tơlơi krŭ lŏn čar tăm yơh. Krŭ lŏn čar gơ̆p ñu hmâo sem gru. Lŏn čar. Sem gru lĕ jing brô ta anai yơh. Sem gru rơnŭk mơ̆ng Prăng đưm dih. Sem gru anai. Ơi yă met wa khua mơdôn ta djai lu laih sem gru anai. Đa kơ hmư̆ lu lĕ. Arăng hmâo yua sem gru anai tah. Arăng yua sem gru thun 2001 anai. Anŭn ih pơblang kơ ană ƀôn sang ta thâo hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh. Asơi anai kâo čang laĭ kơ jih jang drơi kơ tơlơi hla khăn gru anai. Snăn yơh, hla khăn gru anai jing chính thức, jing brơi, măt brơi ñu ka đĭ ti ala čar Mi dih. Snăn drơi ƀuh tơ anai mâo tlâo pŏk hla kơ. Tal sa anai hla kơ Mi. Tal dua anai hla kơ tiểu bang. Tal tlâo jing hla kơ lĕ gah ala čar ngư drơi, jing hla kơ anai jing Prăng tŭ ư yơh. Snăn anŭn mrâo anai msĕ si mă hla kơ thun 2001 anŭn. Tơlơi anŭn ti Mi dih mâo lĕ, mâo soh djŏ, kơ đấu tranh. Ƀiădah tơlơi anai, hla kơ anai arăng thâo hĭn. Dih hla kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Snăn yơh tơdah anŭn, dih lĕ anŭn mrâo anai mơ̆n anŭn jing lịch sử, anŭn jing ai mang lịch sử. Yơh, lịch sử anŭn yơh. Anŭn yơh ayŏng amai adơi. Čang brơi drơi ru lăm kơpul Central Highland, kơpul Êđê Mơdăp anai, čang mâo ñu čăt jing. Drơi wơ̆t lač lu. Ƀiădah ñu dưi laih kă hla khăn gru Dêga ala dăp ngư dih, drơi ti ala čar Amêrik. Drơi hy vọng kơ anăp anai, ñu pĕ tương lai không xa. Anai Yuan ñu laĭ. Hy vọng brơi hla khăn gru Dêga ala dăp ngư drơi anai ñu dưi kă ti ala dăp ngư drơi tơ Tây Nguyên dih. Tơdah dưi kă ti ala Tây Nguyên dih, yam nơ̆ng ta tơlơi tơjuă, tơlơi ư̆ kơpa, tơlơi kơnăp ñai, tơlơi ñu pơyăn ƀun rin, srăng luč jih yơh. Laih tơrăn, srăng mâo tơlơi čăt jing, srăng mâo pô kĕ krê, srăng mâo tơlơi hơdip khul jăn, laih srăng mâo ñu pĕ seh wă čăm ƀơ̆ng, wơ̆t kơ dêh đĭ, wơ̆t kơ mâo công ty anai dih, sang ê drao, sang kơnuk kơna Dêga drơi hơjăn. Snăn anai drơi mâo laih sang kơnuk kơna Dêga ala dăp ngư drơi ti ala čar Mi dih. Ƀiădah drơi ƀuh, mơ̆ng thun 1975 dih, Dêga ala dăp ngư drơi đuaĭ nao čar Mi dih, truh anai 50 thun laih, ƀiădah mâo mơ̆ kơpul. Anai kơpul dih. Ñu pĕ đảng phái anai, đảng phái dih, ƀiădah ƀu mâo msĕ si lăm kơpul Central Highland anai, jing ñu mâo blơi laih sang. Ƀiădah ka dŏ ôh laih khăn gru anai ñu kă đĭ laih. Anai jing khăn gru ñu pĕ anŏ tal dua, anŏ tal sa anai jing anŏ sang Êđê. Ñu pĕ anai sang Dlông Oan, thăng Đê. Ñu kơ Krông Kreh ñu laĭ. Snăn drơi kơ ƀuh anai jing kâo hơ̆k mơak snăk yơh ayŏng amai adơi ah. Ƀiădah hơ̆k mơak. Dêga drơi mâo dưi kă khăn gru. Drơi sa tơlơi mơak. Đăm laĭ ôh, ayŏng adơi mơkăn laĭ tơ̆n khăn gru anai khăn gru ñu laĭ khăn gru phung rô phung dô. Phung rô anai mâo mâo soh ôh ayŏng adơi. Khă Mi ñu mâo khăn mơ̆n, Prăng ñu mâo khăn mơ̆n, kơnuk kơna cộng sản ñu mâo khăn mơ̆n. Sa tơlơi soh kơnuk kơna ñu, sa tơlơi soh ñu mdjai drơi, ñu bi rai drơi, met wa drơi, dưi đuaĭ nao čar Mi dih, laih dưi kŏ mjing lăm hla khăn gru anai jing sa yôm. Kâo hy vọng Yuan kâo laĭ săp lơ̆ lŏ. Tương lai không xa Yuan pia brơi ñu khăn gru anai chính thức. Ñu pĕ trăp tơ Tây Nguyên drơi, tơlơi ư̆ kơpa, tơlơi kơnăp ñai, tơlơi tơjuă, tơlơi čŏk hia srăng jih. Snăn. Bơni ih lu, laih bơni abih bang met wa, ih ƀuh laih, tui kơ anai mơ̆n snăn ră ruai. Mơ̆ng anai pơ anăp, anai ñu ta ih dơr mơ̆n ih, lơ 11 blan 6 thun 2023 anŭn. Ta thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, sem gru anŭn mơ̆n. Djă pơ Việt Nam dih. Yơh laih. Biă mă ñu sem gru thun mơ̆ng anŭn đơi arăng brơi ñu mơdơ̆ng. Samơ̆ ka ƀu mâo găl ôh. Sem gru anŭn yơh, anŭn pơnah Yuan. Dua boh anih trụ sở anŭn. Ƀơi anih kơring Dak Lak. Anŭn ta lĕ báo hiệu. Truh thun anai dơ̆ng, ta ƀuh laih, thun 2025 anai. Tui phiơr yŏng đĭ pơ Mi dih. Hmâo trụ sở, lĕ hmâo pŏng sem gru. Yua anŭn tơlơi hmâo trụ sở anŭn lĕ ih dŏng sem gru anŭn. Ta lĕ anŭn ƀu djơ̆ ih kiăng dŏng ƀu dŏng hmâo. Yua đơn giản ôh. Hmâo đơn giản ôh. Ñu hmâo luật sư mĕt wa. Hmâo arăng, tiểu bang ñu tŭ ưm ƀĭt kah ih dưi chấp nhận. Arăng dưi chấp ră kơ. Tơdah ih ngă mă tui lĕ ih kiăng dăp mơguah, dăp ia, dăp pơsă ih anŭn. Arăng mă ih. Yua nước Mỹ lĕ ñu hăng tơlơi phiăn čar Mi, ñu iâu tư bản. Lĕ tư bản ñu khŏm hmâo luật sư anai, khŏm hmâo pô mă bruă ƀôn hơgŭm anai, kơ mơ̆ng hội đồng anai, hội đồng quốc tế anŭn lĕ arăng chấp thuận bruă mă ih dưi ngă. Anŭn lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta lĕ nao pơ Mi ƀuh tơlơi hluai lah, arăng tơlơi jrăp mă jrăp, ƀu djơ̆ jrăp ôh. Jrăp sem gru, kơ sang jơnum ñu pham hŏ. Sem gru sang hră ñu pham hŏ. Sem gru tơlơi mơdô pơthai lu sem gru. Sem gru ling tơhan hmâo mơ̆ hŏ. Sem gru Phật hmâo mơ̆ hŏ. Sem gru ƀing hơđeh sang hră ñu hmâo mơ̆ hŏ. Sem gru sang hră ñu hmâo mơ̆. Lu sem gru ta anăm tual ôh. Sem ta pơñen ƀing sem gru ƀing kơ bruă lŏn čar ta. Jơwai ta ƀuh. Anŭn ta ƀuh lĕ sem gru. Kơ rơmian yơh. Mơnuih ƀôn sang Dêga ta djai lu laih. Yua anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Anŭn mơi ƀu djơ̆ bơni tơpul dih, bơni tơpul anai ôh, abih bang bruă anŭn mơi ƀuh, mơi ƀuh. Tui lĕ Viêm Thom, sang jơnum. Arăng lĕ lĕ sang, sem gru, lĕ sem gru krŭ đi čar mơ̆, kiăng ta kơ ƀuh mơ̆ ôh. Viêm Thom ngă sang gru lĕ sem gru. Kiăng kơ tơlơi đaŏ, kiăng kơ sang jơnum. Mơ̆ bai mơ̆n, mơ̆ hrŏ mơ̆n. Kiăng tơlơi phiăn đe ta pô. Anŭn mĕt wa, ta anăm čŭp tơlơi, ta thâo Việt Nam sĕ ƀuh, Việt Nam ƀuh hlăk kơ. Hlăk kơ mŭt hăng nek, nek. Pơ sem gru ling kahan, pơdjai mơnuih phao mơ̆. La anŭn, anŭn, pơtŭ anai yơh. Ta anŭn sem gru ling kahan. Tui ta anai ƀuh, sem gru ling kahan anai. Tơlơi ƀing kiă kriê lŏn čar anai, anai yơh. Pơ sem gru Viêm Thom ñu ƀă tơlơi bui ƀơ̆ng, tơlơi phiăn, kơ ană ƀôn sang, anai yơh. Tơlơi đấu tranh về nhân quyền đôč. Kiăng hmâo tơlơi yua phong tục tập quán anai. Kơ phong tục ta, hơkă ai ta yua ai. Hna anai. Gă anai, tlŏm ta. Čŏng khĭt ia ai. Anŭn ta ƀu thâo wơr ôh tơlơi phiăn. Anŭn ƀu hmâo soh mĕt wa, lĕ pô ñu lĕ soh ƀu djơ̆ ôh. Anŭn tơlơi phiăn ta pô, ta ƀu thâo lui ôh. Lŭk mơ̆ng anai pơ anăp, lŏn ta rơngai tơlơi rơmă, ta tuan, ta djă. Pơ sem gru pơkŏn dơ̆ng ñu kiăng ngă pơkŏn dơ̆ng, ta ƀu thâo tơ anŭn. Anai yơh. Ta ƀuh anŭn. Yơh lĕ. Snăn mơ̆ tơlơi khăn gru ñu mơ̆ pia anŭn biểu tượng, Yuan pia kơ tơlơi hrŏ, kơ ia. Laih anŭn, tŭm tŏm tai. Tlŏm ta. Hna anai. Hna anai. Anŭn mơ̆ lĕ hrŏ anŭn, hrŏ lĕ kơ ia, lĕ ba, ba. Gă. Gă. Snăn biểu tượng đe, Dêga drei mơ̆ lui ôh, phong tục tập quán drei. Lu mă bruă amĭ drei. Snăn mơ̆ tơlơi hla khăn gru ñu pia anŭn kơ tơlơi rui man anai jing pơ̆ng prăng pơ̆ng tô ñu brei laih. Ling kahan. Ñu brei laih, brei quyền đe, Dêga drei laih, hla khăn gru. Yua hla khăn gru anai, čăm kra, ưm kra, kra tlam kra, čang drăp drăp mơ̆ drăp ôh. Ƀiă lu laih mĕt wa drei. Ih ƀuh đih kơ khăn gru anai čang brei khăn gru tui dăp ti anŏ ñu pia ti Dak Lak, ti Tây Nguyên drei. Ƀiădah tơdah khăn gru anai mơ̆ tui čăt, tui jing, tui drăp tơ anŭn. Đơ anăp Dêga drei kơ anăp ñai, tơlơi tơjuă ngă sat, tơlơi ƀun rin anăp ñai srăng luč jih. Snăn kâo laĭ tơlơi đaŏ anai, snăn mơ̆ ayŏng adơi tơlơi đaŏ. Kâo kơ djŏ pơtô, kơ djŏ khua pơtô ƀiădah. Tơlơi đaŏ ti kơnuk, ti dŏ ti anŏ lŏn čar tăp ngư Tây Nguyên ti anŭn, ƀĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu kiă kriê drei anai. Ñu tơlơi đaŏ. Ƀĭt tui si kâo laĭ tơ hăng tơlơi mơngăt drei pơtlaih, ƀiădah hăng kơđeh kăn pơtlaih. Sĭt tơlơi đeh pơtlaih, tơlơi đeh anai dŏ, dŏ tơjuă. Dŏ ngă sat, dŏ krơ̆k đăl, dŏ nao pĕ pĕt dŏ Yuan lĕ. Kem kep Yuan lĕ. Anŭn drei đuaĭ nao tơ anai jing arăng tơ nhân đạo. Arăng tơ mơ̆ tơlơi khăp tui si sa Yôhan rĭt pă lăn păn. Hlơi pô mơ̆ thâo, pô khăp thâo krăn Ơi Adai, hlơi mơ̆ thâo krăn Ơi Adai mơ̆ tơlơi khăp ôh. Snăn ƀing ñu thâo krăn Ơi Adai, lu anăp Dêga drei, djŏ sa Dêga drei ôh, lu pô čă pô mkăn nao ti čar, dŏ čar Mi, Canada, yua arăng mơ̆ tơlơi khăp. Yua ngă arăng ƀu đuaĭ ôh, mŭt dŏ čar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, yua arăng kơnuk kơna Cộng sản ñu ti mă bruă kơ djŏp djuai ñu đôč, kơ tổ chức ñu đôč. Snăn lĕ mơ̆ng ñu pia anai, čư̆ sang krăng tâo, djŏ ia hmam dê drei ƀuh mơ̆, mơ̆ tơ hrŏng lĕ ôh. Snăn yơh drei pă yơh hrơi anai jing ti kơpul Central Highland, kơpul Y Duen Ƀuôn Dap wơ̆t kơ ayŏng adơi mkăn, mĕt mơ̆ thâo anăn ôh wơ̆t kơ Bli, ñu dưi mơdơ̆ng hla khăn gru anai. Kông ngăn anai yơh, prăk kă. Biết bao nhiêu công sức ôh jing anai. Snăn. Snăn anai drei čang hmang, gun hrơi ñu dŏ sang mrâo. Snăn lĕ ñu dưm dap jih jang phung mă bruă hlăm sang anŭn, si ñu jing. Anŭn srei tơnap anai drei yăm mơ̆ng anŭn kơnuk kơna tơjuă ngă sat drei mơ̆ thông tin Yuan pia Yuan ĭt kơ tơ ñu, čang brei tơ ñu nao tŭm arăng čang hưm dah kơ tơlơi tơjuă ngă sat kơ anăp Dêga lăn tơm ngư drei. Snăn sa djuai ana anai, sa djuai ana jing, djuai ana jing răng kang, mŭt hning kơ ƀuôn sang, dơr kơ ƀuôn sang. Đăm, ih ƀuh mơ̆ lu mơnuih drei ƀơi Thái Lan anai. Thâo dŭm tuh čô ôh, ƀiădah ƀiă đôč đôč mơnuih. Ñu pia blŭ, ñu pia kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăp Dêga lăn tơm ngư drei. Snăn kơ ƀuh. Mơ̆ng anai, bơni abih bang ƀing ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi sĭt nik, mơi ruai ka ƀu tŭ mơnŭm ôh. Hlâo mơi mơjih mông, hmâo 10 mơnit ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn mơi ruai anŭn lĕ kiăng hăng tơlơi abih bang ană ƀuôn sang Dêga anăm jrôk ôh, kơ jơlan anăm hmư̆ ôh Yuan plư. Lĕ sem gru dih, nao lĕ sem gru anai hmâo. Sem gru anai djơ̆ sem mĕt wa. Yuan pia khẩu hiệu ñu pha mă lă kơ ñu pha mơ̆n. Ta thâo mă khẩu hiệu là khẩu hiệu nhà thờ ấy. Khẩu hiệu nhà trường này. Khẩu hiệu nhà, kơ nhà Phật pơtôi anŭn. Ƀu ta anai kơ sem gru anai lĕ sem gru kơ ling kơhan. Tơlơi ñu iâu bảo vệ đất nước, sem gru anai. Ƀu sem gru kơ gah sang jơnum lĕ, ñu kơmpŭ hăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn phong tục tập quán anai, hăng anai dih. Anŭn mơ̆ tơlơi čun tơdun hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ mơđung đĭ kơ tơlơi čơrơnŭk.